Kara gümrük. Ya burası. Doğru mu? Allah. Arıyorum. Camdaki lekeler gözüküyor. Korna açsana. Çekiyor. Uzun bayağı. Evet. He? Yani. Nereye gelmemiş? Geçen sene bir polis yapana gibi buraya basıyorlar. Sayın sürücüler, Türkiye'nin en uzun tüneli olan Ordu-Nikise Akçelik Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünel içindeki hız sınırı 80 km/saattir. Farlarınızı mutlaka yakınız. Tünel içinde tavanda trafik durumu işaretleri vardır. Bu işaretlere ve ayrıca tünel içinde çalışma olması durumunda işaretçilere mutlaka uyunuz. Tünel içinde bir problem olduğunda tünelin sağ duvarında bulunan SOS acil yardım odalarındaki butonlara basarak veya telefonu kullanarak görevlilerden yardım isteyiniz. Acil durumlarda kullanılmak üzere 5 adet diğer tüpe geçiş bulunmaktadır. Kurallara uymanız can ve mal güvenliğiniz açısından çok önemlidir. İyi yolculuklar. Sayın sürücüler, Ordu-Nikise Akçelik Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünel içindeki hız sınırı 80 km/saat. Aracınızın farlarını mutlaka yakın. Trafik işaret ve kurallarına mutlaka uyun. İyi yolculuklar. Sayın sürücüler, Türkiye'nin en uzun tüneli olan Ordu-Nikise Akçelik Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünel içindeki hız sınırı 80 km/saattir. Farlarınızı mutlaka yakın. Tünel içinde tavanda trafik durumu işaretleri var. Bir de 80'le gitsene. Ve ayrıca tünel içinde çalışma olması durumunda işaretçi mutlaka uyunuz. Tünel içinde bir problem olduğunda tünelin sağ duvarında bulunan SOS acil yardım odalarındaki butonlara basarak veya telefonu kullanarak görevlilerden yardım isteyiniz. Acil durumlarda kullanılmak üzere Konsept Dünya. Türkiye'de ilk olan kendinden store perdeli